Achon chingwui start sāva kose. First. One, two, three. Get tiplo, tiplo. Yo. Kathākla. Paper, paper extra. Extra paper. Pamchangmeilu. Hivak va ruirak shungna. Arai va kumki che, hivak va ruirak shung. Pamchangmeilu, pamchangmeilu. Pamchangmeilu. Oi, hon chungai hivakla. Pamchangmeilu, kona, pamchangmeilu. Kep masāpaimane.